ХӀинца хьалерал вай запись дӀайоьдуш ю шуна. Вай запись дӀайоьдуш ю. Хьажал, йиъ йоӀ. ЛадугӀал соьга, хьаерзал, кхуза эхь долуш хӀума дац шуна, хьаерзал. Дац. Шу да хӀара Муслим ву. ХӀара Муслим суна вевзаш ву. ХӀара къонах а волуш, къаркъанца, маларца, цизеканца волуш, дуьйна, хӀара юьртахь дан тоьшалла долуш ву. Шу хьийзош ду хӀокху Муслимс, дестича вай хӀокху дассе, подвал чу а доьхкина, етташ, Ӏуьттуш, ва тӀасарчий а дина, хӀинца а догӀун, хьалабовлийча бац подвал чуьра бохуш. Шу хьийзош ду. Бакъ дуй и, доьзал? Алал аша, эхь ма хеталаш, бакъдерг дийцалаш ду. Шу дас йиттиний шуна, шу дас тоьхний шуна? Яа мала юй шуна? Хьажал, хӀара кхеран дести ю. ХӀокху дести хьакъехь со курсе ву. ХӀокху нахана доцург кхоьллина аса голосовой чохь. Ахьмад, аса хьуна дӀайоуьйтуш ю хӀара запись. Доцург дийцина хӀокху нахана тӀехь. Хьажал, хьуна гуш ю, хӀусамаш ю, масийтта чоь ю, хӀусамаш ю.